Uccen d tẓurin. Yiwwas ad yeffeɣ wuccen, ar ṣṣyada iger-it lḥal. Ya Sidi Ṛebbi t-igeddmen ar ddaw yiwen wejgagal. Ibuz-as tiqecwalin, xas ala ttaɛluluqen, irmuɣalen si tiwwin, ad as-tiniḍ d ilizqen. Lḥaṣun ad sḍemɛen ula d win akken yeṛwan, anef tura i wi lluẓen, wamma winna tura iban. D acu kan ulamek ara, ɛlay wejgagal-nni. Uccen segmi n t-iwala, ad yesqeḍ yettergigi. Akken d imi ur yewɛi ara anisi ara sent-tekk. Ini-as ur wwint ara, d tigi ara ččeɣ nekk. Ad tent-issusef yin-as, anef ad d-isemmum-it. Ssin izzul tumessas, s abrid i d-yewwin yaɣ-it. Aṭas n medden a tara i d-icban deg wuccen-agi. Ma d yugar-iten kra, inin-as ɣad imeẓẓi. D nekkni i sen-nettarra, yuksan uberwaq tizi.